Fa pele ga palo e kwa godimo ya mapodisi, batshabi ba lebagana le mathata a seng kana ka sepe. Mme go tswa fa ba tlile go lebagana le boammaruri jo bo tlang le seemo se ba lebaganeng le sone. Maikutlo a ile magoletsa. It's the same because even I'm here also, I'm not safe. The way I can go is only God the one can help me for that. It's just running small. I don't know till when. I don't know where they're going to die. Le fa bangwe ba ithaopile go tseelwa kwa Lindelane Repatriation Center, bangwe ba tlhopile go romelwa kwa dinageng tse dingwe le fa ditlankana tsa bone tsa botshabelo di fetilwe ke letlha. Batshabi ba feta 100 ba tswa kwa Burundi, Kenya, Uganda fa bontsi bo tswa kwa DRC. Where communities in South Africa na kuna go? Where problem for community? I'm coming here for xenophobia. I can't go to Litana. I'm suffering by this. I need protection only. Bangwe ba ne ba tshwarwa, bana ba tlogetswe ba tshogile. The suffering that we were facing here, that side, it's gonna be probably 100 times worse. For me, I'm dead. Ba sabile fano morago ga ditlhaselo tse di tlhotlheletswang ke bosemorafe ka 2019. Me ba batla go romelwa ka dinageng tse dingwe ka ntlha ya tshireletso. Fela mokgatlo wa ditšhaba kopano UN wa re ga go kgonege. The operation has been carried out very much respecting the rights and dignity of the refugees. We've been assured by authorities that all efforts will be made to keep the parents and children together. Jaaka ba tseatsega tshireletso ya bone le seriti di tsweletse go nna le matshosetsi segolo bogolo bokamoso jwa bana. One problem was that these people didn't want to be represented in court. And I think if they wanted to be represented, if they had representation in court, it would have maybe looked a bit different because one could tell these stories to the court. Le fa go le jalo, bontsi bo gana go boela kwa Lindelane fa bangwe ba inetse. 10 people have returned or have voluntarily decided to return to Lindela Repatriation Center by the Department of Home Affairs. 6 people were arrested. Batshabi ba gana go boela kwa dinageng tsa bone tsa tsalo mme ga ba batle go nna mono Afrika Borwa.